Abalangira ab'Obwakyabazinga bwa Busoga, ba District Education Officers abali wano olwaleero, ba Head Teachers mu bitiibwa byaimwe eby'endhawulo, aba Primary ni Secondary Schools, Abalangira n'Abambedha, Sipiika wa Busoga Lukiiko na buli muntu mu kitiibwa kye, All protocol observed. Koodheyo ba sebo ni ba nyabo. Ndija kwogera mu Lusoga lutono nga Oluzungu lungi. Ekirungi nimwe beene abaatusomesa. Ntwala omukisa guno okubeebaza okwidha mu bungi muti. Mwebale inho, mwebalire irala. Nayongera okubeebaza okwongera ku idoboozi lya Katiikiro n'abogezi abandi ababairegho nti mwebale kuba bazaire ate mwebale kusomesa abaana mwebalire irala. Omulimu gwemukola munene inho era n'oguzimbye eighanga lyaife n'ensi yonayona. Ogw'okusomesa abaana, ogw'okuba abazaire ye bali, n'abantu okuba nti musobola okubafuula ab'obuvunanizibwa. Ak'enswiso, mbeebaza inho era okusomesa kubanga abamu ku ife nairala ife Abalangira ab'ekiketezo kino niimwe abatufwire okusoma kwetuliku olwaleero n'abantu ab'obuvunanizibwa. Mwebale inho. Ife abandi tuli kusoma kubanga niimwe beene abaatutegeka. Tuli. N'olwekyo mbeebaza inho. Eri ba musaayi muto bwe mboine aba Victoria Nile Primary School naidhukira nti nasomerayo P1 to P3 okuva 1995 paka 1997 so bampaire fond memories of byene byebali kola byetwalimu era ndafuna mu busy schedule yange time nje mbakyalireku officially. Neri amasomero agandi gonagona agafunye omukisa okola presentations mwebale kutoolayo message etuleese olunaku olwaleero. Mwebalire irala. Buti kandhire mu Luzungu kuba nimwe beene abaatusomesa. The main reason we are gathered here today is to come up with strategies that will help us in the fight to end teenage pregnancies in Busoga and Uganda at large. I want to extend my sincere gratitude to Dr. Robin Nandi for creating time to come here and for the commitment that you have pledged to support Busoga Kingdom in fighting teenage pregnancy and improving education standards in the region. I want to reiterate my personal commitment to use our culture institution and leading the way in strengthening linkages among actors and mobilization of all stakeholders to create a critical mass that can fight to end teenage pregnancy and as well improve on the other development indicators such as education, health, and household income, among others. To the Chief Administrative Officers, District Education Officers, and of course, especially the head teachers who are here today, I am pleased to see you in big numbers. This is a very good sign and a great display of commitment. And as all you know, teachers the world over are very important in shaping the future of everyone, including myself as a king. We therefore honor your contribution to nation building of Busoga and the entire world. As has been articulated by previous speakers, and as well indicated in my letter to the children of Busoga, we are here due to a crisis of great dangers, teenage pregnancies, and high rates of school dropouts. At a personal level, I shall ensure that I take off time to read the feedback that you've forwarded to me today. And thank you for being cooperative within a short period of time. I want to challenge you, all of you in your respective roles, to pause and ponder on what exactly is going wrong in our communities and to innovatively come up with strategies to confront these challenges, causing an ever increasing rate of school dropouts and teenage pregnancies. As teachers and handlers of children from early years, I have the confidence that you have what it takes to shape children to a mindset of believing in education and to work together with parents to overcome challenges that make children, especially girls, to drop out of school. I am happy and delighted that you have committed yourselves to working even harder on the challenges, and I commit to supporting you in mobilizing the communities and parents, partners, and other stakeholders for a better approach to combating these vices. As already said, we shall work with everyone, especially the relevant arms of government, Ministry of Education, Ministry of Gender, Ministry of Health, Ministry of Local Government, and the enforcement arms, with, including the private sector and the general community. To the children here today, and all your peers in and out of school, I implore you to listen carefully and heed to the advice of your parents, teachers, and other leaders in your locations. As I wrote to you in my letter after accomplishing my second master's degree, you are cherished. You are our cherished lot, and you hold the future and aspirations of our heritage. Do not indulge in things that will take you off your road to success. Avoid bad influence and focus on your studies until you have gained skills to manage the world. Bad habits like drug abuse and indulging in early relationships will ruin your future. Guard your future by staying in school and working hard to excel in your exams. To the general public, especially the men and boys, advocates of child protection and promoters of education, and also encourage our youth to focus on job creation in agriculture and service industries instead of indulging in affairs that destroy their future. Let men and boys be the pillars of our families and communities. Abasaadha n'empango ekyo mutakyerabira. I conclude by thanking you once again, the teachers, the DEOs, and others, including our development partners, especially UNICEF, that I recognize the invaluable work you are doing for choosing to work with the Busoga Kingdom and the collaboration to ensure protection, safeguarding, and uplifting of the standards of our children's education and health, including those that are vulnerable with disabilities, especially in remote areas and urban cities. I once again thank the organizing committee under the Kyabazinga initiatives and all other stakeholders for the great job well done. I look forward to working with you closely and I'm once again very happy that you've turned up in large numbers. Busoga okwisania n'amaani.